Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo lapen lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Arlongvoti Samsingnar arong lapen Sabor Rongpi rongni atum Team Karbi Anglong aphan Arlongvoti LP School ahem kimi kekimpi ponthek apot rong arat atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachoro kapajirpon. Borpung Arlongvoti LP School ahem kedamtang 1990 aningkan pen bangso a-school ahem kimrang ponlo. Laso pen aphi akimi a-school ahem kipipe penan ajirdinglo. Ajir keding thu-ong lo kecharli ahem ta ingrak thang anpinlo. Laso ajok penang an aduk dorin tilo, mate osomar atum lapen thanbang atum aduk dopik anlo. Bonta penang 2023 aningkan anke Arlongvoti LP School ta rong along kedo osomar atum aphan lo kecharli avarsai kemesenji aphan matha pen akimi ahem kimpilo. Lapen kedamtang penang an apor ke osomar atum kacharli ahem kememe pen akesung dolo pu chinisi Team Karbi Anglong keja mate CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Korkanthi constituency EM Raju Tisso alanglitum kemesen a-school nangkipi apot rong asar ahin pen kachoro pajirpon. GB Larsing Rongpi lapen Joel Singnar alanglitum banghini kachepaduk pen bangso a-school me nangji pu pen methang arong rup lapen mekar kedo-an aphan chepangrumsi school ahem kapangthir asai sitame dengponlo. Lapen la-anchot ta kali, tovar dolong se kachelang ahem kejun alang sitame inglong arat atum aphan ta nangpivekji pusi rong arat pen aning chethe rinti. Keduk kesung ahut nangkerapdet abang aphan ke tengnene. Lapen ephrang kevangjilang arni an sitame nangrapvek nangji pusi rong arat atum aning chethepon rinti. Lapen labangso a-school kekim kecheng Thangthang achiklo malom pen chenglo. Kekim kerang abangphu Arlongvoti Sabor Rongpi arong amekar mate inut inglong arat atum aphan kachinghonpik abangphu Jacob Rongpi ahin pensi kekim kerang arpu klemponsi patangponlong pamelo. Labangso lo kecharli ahem kangpuji aphansi rong arat atum tovar cholangdinglo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen Chairman Raju Tisso alanglitum banghini sitame bangso a-school kangpu ahut kevangvekji aphansi tovar cholang pen ning chethe rinti. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.